Sa pagtawag ng mga Italiano, kasama ng jersey number na Italiano lang ang tayo sa mga. Alright! Let's start! Wake up!
5 championship. Dalawang device gamitin mo. Sabay na. Ano ba ang mag-close agad dito? Ano nga dahil magagawa dyan? Dahil nag-aabang dyan. Okay, first 5. Termulo, Calao, Velasco, Santiago at Olkin. Sa Legacy, Caster, Pumilla, Silva, Tison, Bautista. Pumilla, 2 points by Pumilla. Hindi mo kantay. Ang next week. Masipag. Patay ka, umiyak. Nice pass. Sayang. Pati mga guardian na nanonood eh. Mga guardian. Nanonood. Ay, wala na. Tatay, 3 points. Ang shooter doon. Termulo. Layo. Gandang box out.
pala counted. Hindi pala kinounted. Kabili. Sayang. Kayo dyan. MVP. Babawi. Tayo. Grabe naman yun. Close na. May isa, dapat may saging, hindi mo na nila yung may saging. May saging. At sige mo yun. May isa. Kaya mo na. Sige, yung kabaleo. Ina ako tayo kayo dyan. Sabi na nag-iingit. Bawi. Isa. Sayang naman ang possession. Buenas ah. Ponce. Kita laban. First quarter pa lang.
Bantay sarado ang shooter. Bitin. Lumaro. Malaking tulungan ako pag si Candy. Patay! Sayang! Sapa! Sapa! Sayang! Pwede agad walang tawag. Kapoy na, kapoy. Ayaw. Daming foul. Penalty. Ako penalty na. Daming foul. Talaga pa finals. Manalo, versus Ang lakas mo. Ang lakas mo, Willie.
Laboy, sa Laboy. Sayang. Madali. Tingin dyan. Counted. Counted yun, continuation eh. Nadakap na. Seconds sa naubos ni Connie. Aapat na ang lamak. Kaya nga 10 kanina. Sayang. Usap na yun. Bawal daw pag nakita yun ng referee. Bawal daw. Tactical yun over. Bawal talaga. Nice pass. Foul. Napasa. Sayang, di natin. Tapos, sayang. Kitang-kita sa live. Offensive foul.
No basket daw, no basket. Foul! Uy, nice pass! Madulas, madulas. Kaya challenge kayo, kuya? Pagkalap ng bulog, buti na no? 55. Shoutout po sa 18 viewers natin dyan. Share nyo yung live. 18K, 18K. Sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment na kayo dyan. Sa shoutout tayo. Okay. Bang, bang. Pwede ba yan? Sayang. Termulo. Nice pass. Balik ba? Ison. Uli. Malakas, napalakas. Mas kabado pa mga fans. Malas si paring Lawrence, kay Jeff. Foul! Kahit pa paano ano, kaya ang katawan ako sa air eh. Foul! Diba? Linon, patay ka dyan. Sayang. Galing. Kakaunti ng adjustment. Shoot na yan. Layo! Wow! Warning for penalty na. Paring yun.
May pang oras. Nice pass. Wait. Nice pass. Ayun, lakas. Sayang. Di abot. Delay na, delay. Galing pumasta doon. Ang bandita. Galing admin din. Galing pumasta. Apat silang admin. Yan dalawa. Patay ka, Lord. Malay. Tira, andyan na yung isang kalaw. Yan na, Kuya. Uy, sayang. Sayang, dinilay. Umiya. Yun na. Teardrop, nakakadalawang teardrop na si Boss Umiya. Baba. Tapos.
Same ball. Dala muna. Tumatangkad. Patay ka. Pa! Isa Tumabol. Penalty pa naman, nyari. Warning. Hindi na sana. Penalty. Shout out daw kay Kevin from Hill Arevalo. Kaya ikaw ba yun? Shout out. Okay, thrown eh. Penalty. Lakas! Tala ulit eh. Basta walang hawakan na isa. Yari.
Free throw. Dalawa. Iiyak ko. Patay ka, umiyak. Sayang. Sumabit na. Apat na yan? Sayang. Apat. Ay, namata. Ah. Sakit sa ulo. Nakasa pa ako pang ganyan. Taas. Oo. Tapos na, apat. Hindi pwede. Hindi na. Kahit pagka second, third pa eh. Ah, okay. Fix talaga 5 minutes dapat matapos. Unless injury. Or injury. Free throw. Dalawa. Pag ginungkuhan, apat at saka tatlo. Sayang free throw. Rose. Bawal. Shoutout po sa ating 19 viewers online. 19. Akong isa. Hindi na ako.
Half time yan, half time. Mag-awarding. Ay, awarding. Kenap! Andyan yung mic natin. Mic! Wala. Yain na. Wala. Mic. Connected. Kulay green. Oh, yes. Green na. Okay na. Green na. Pare. Oh, parang di sila yun. Para saan? Hindi, para pag ano. Side comment. Ano po gagawin? Awarding. Pipicturan! Our most improved player mula sa Naples, Mr. Joshua Abu. Wala si Joshua Abu. Wala! Sino mo ko? Sino ka tanggap? Wala! Ay ka. Hindi, award na yung mga best out. Pati season MVP yata no? Mamaya na. Para isang bigay na tayo. Para tayong admin yung makakasama sa tayo. Oo nga pare. Parang yun. Focus muna ako din eh. Mamaya na. Ano? Para mamaya na. Mamaya na Focus muna lang. ako din eh. Para kasama tayo sa picture. Oo nga pala, sige. Mamaya na lang daw, mamaya na. Back to the ball game. Okay na to, para pag nagsasalita. Joe! Back to the ball game.
Sino yung player natin ima-mic up natin? Ano, maglalaro na. Galing, magsa-charge. Third quarter na po tayo. Santiago, Dutermulo. Dutermulo, binigay ulit kay Santiago. Santiago! No good. Rebound, ako ni Kison. Ponce. Binigay kay Kison on the side. Bumurag. 2 points. Reyes. Binigay kay Termulo. Termulo on the drive. Back to Reyes. Reyes sa ilalim. Binigay kay Adano. Adano! No good. Rebound by Llanes. Llanes to Quezon. Pull up. No good. Santiago, pinababa ang bola. Santiago on the drive. Foul. Number 30, Lalamunan. Lalamunan, second personal foul. First team foul. Walang may shoot. Quezon setting up the play. Llanes to Ponce. Lalamunan sa gitna. No good. Rebound by Adano. Santiago. Santiago nagmadali. 2 points. Steal by Adano. Adano. Charging foul. Third personal foul. Quezon on the drive. Ponce pull up. Air ball. Nakuha ni Termulo. Termulo nagmamadali. Block by Quezon. Substitution. Papayeho in. Ponce out. Bola ng Adorable. Santiago. Santiago on the drive. No good. Rebound Oliver Pista. Llanes. Castro Caballero. Tula ng ulan. 2 points. Termulo. Naghahanap ng mapapasahan. Termulo to drive. Uy! Scoop shot logo sa Barangay Bautista. Llanes nagmamadali. Lalamunan sa ilalim. No good. Rebound. Termulo to Kalaw. Kalaw on the post. Technical. First pa din? First personal foul. Technical po yung stopping. Foul yan kanina? Wala pa.
LC Bautista, clapping. You good? We good. Kalaw is holding the ball. David Kalaw. Kalaw. Pull up. 2 points. No good. We got the Kalaw. Kalaw to Santiago. Santiago to right. Yung ba yung ulan? Nakuha yung nagawa ko. Kalaw. Susun, nagpapadali. Yung buwan. Santiago. Foul. Number 16. Holding foul. First personal foul. Ball in the legacy. Zone setting up the play. Pass to Giannis. To Caballero. Pull up. No good. Rebound nakuha ni Kalaw. Santiago setting up the play. Santiago. Pass to Kalaw. 5 to shoot. Pull up, no good. Rebound ni Bautista. Bautista. Tumatake na naman. 2 points. May kasama pang foul. Number 12. First personal foul. Santiago setting up the play. Pass to Manalo. Take the shoot. Santiago matake. Rebound. Nakuha ni Giannis. Steal by Babino. Season to Bautista. Offensive run. Number 21, charging foul, second personal foul. Foul legacy. Pare, kausapin mo na. Imoy, pagka-time out lalapit sa Boss. Pare, Miguel. Time out, kapit dito ha. Sinabi mo na. Jun, sinabi mo na. Back to the ball game. Boss, sasabla tayo. Lahat ng substitution, time out, lagi po sa committee. Kalaw, drive na naman. Kaya binigyan. Quezon to Caballero, to Vergara. Back to Quezon. Giannis, hindi Caballero. No good. Rebound. Ako ni Bautista pa rin. Pabino. Binigay Kalaw. Kalaw! 2 points.
Quezon. Ang layo nun, 3 points! Kalaw. Bigyan ng pick ni Manalo. Zigzagging move. Arceo. No good. Rebound ako kay Yanis. Second personal foul, number 71. Yanis, umatake. No good. Rebound. Manalo tumalaw. Dalaw. Pull-up. 2 points. Yan naman sa Gamalero. No good. Rebound na Bautista. Steal. Dalaw. Dalaw on the drive. Manalo. Arceo. Turun din niya. Team na Juan Quezon. Team. Kalaw. Kalaw on the drive. What a pass. 2 points. Albino. Solo na naman, si Quezon. Rebound out ng Lilia. May tawag si Rep. Double foul. Double foul. Double foul yan, double foul. 21 dito. 15 dito. 21 at 15. 21 Bautista. Third personal foul. Number 15 Manalo, third personal foul. Double foul po, tawag na rin. Bunyag to Arceo. Arceo! No good. Nakuha ni Bautista ang rebound. Yanis to Caballero. Tumeke. 3 points! Pabilo sa Manalo. Manalo to Rodilla. Time to shoot! 5 to shoot! Termuloy, Arceo out. Yanis, tulalamunan on the post. 2 points. Manalo. Manalo, no good. Yanis sumatake, kinaliwa, 2 points. 6-2-59 in favor of Adorable. Manalo matake. Manalo on the post, what a pick. No good. Substitution. Santiago Pabilo out. Caballero, 3 points!
Pabian ng bola. Oh! Santiago. Setting up the play. Head to shoot. Santiago. No good. Rebound out to Giannis. Giannis. Pumabaleho. Oh, 62. Sa katapusan ng third quarter. Sino kaya ang magka-champion? Pare, sino? Sino? Kailan mo na? Wala! Wala, pare. Walang gustong bumitaw. Wala.